Akéh parikrama sané kalaksanayang sajeroning nyihnayang kreativitas anak alit, silih tunggilipun antuk lukisan. Sakadi lukisan sané madaging piteket mangda hemat energi listrik. Lukisan puniki kalukis langsung ring témbok sekolah, mangda kauningin krama sané nglintang irika. Kreativitas anak alit prasida kalaksanayang antuk makudang-kudang pamargi, silih tunggilipun malarapan antuk seni melukis. Ketahipun melukis, misuguhang pakantenan palemahan wiadin parindikan tiosan sané ngulangunin. Nanging matiosan sané kapanggihin ring SMP Negeri 2 Denpasar. Para guru irika nuekang mangda para sisya hemat energi listrik malarapan antuk lukisan. Lukisan kakaryanin ring sisin marginé pamekal ring ajeng témbok sekolah. Tiosan kaanggén nagingin galah para sisya antuk misuguhang lukisan ring sisin marginé, krama sané nglintang taler éling indik mabuatnyané hemat listrik. Yadiastun panes nyentak, nénten raris ngreredang pamikayun sajeroning nyinayang kawagedanipun nglukis ring témbok sekolah. Desak Aryani, Bali.